Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ, студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг ут. Чысыл раздӕр нӕ программӕйы уырыссаг хайы цӕуыл дзырдтам, ууыл ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Хуссар Ирыстоны ацы бонты цӕудзысты номарӕн мадзӕлттӕ. Баст сты, 11 азы размӕ ӕстӕм августы цы тугкалӕн цаутӕ рцыдысты, уыдонимӕ. Цӕмӕй сӕ ныр геноцидыл банымайой, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий раргом кодта йӕ хъуыдытӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕн. Иумӕ дзырдтой, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цы мысӕн мадзӕлттӕ ацӕудзысты республикӕйы, уый тыххӕй дӕр. Ӕвирхъау цауты амӕттӕгты нӕмттӕ ӕрымысдзысты Цӕгат Ирыстоны дӕр. Райсомӕй изӕрмӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕудзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Райдайдзысты Намысы аллеяйы Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны кӕрты та сараздзысты акци «Свеча памяти», зӕгъгӕ. Йӕ амидингӕнджытӕ сты нӕ республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет. Уыцы тугкалӕн цауты чи бацарӕфтыд, уыдоны нӕмттӕ Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ мысынц а-изӕр. Уӕвгӕ, рох сӕ ӕппындӕр нӕ кӕнынц, сӕ цӕстытыл нырмӕ дӕр уайынц. Нӕ дарддӕры ӕрмӕг уымӕн ӕвдисӕн, бакӕсут ма йӕм. 2008 азы уӕззау цаутӕ Колыты Азӕйы цӕстытыл арӕх ауайынц. Ӕнӕ цӕстысыгӕй сӕ йӕ бон дзурын дӕр нӕ вӕййы. Сылгоймаг йӕ дыууӕ хъӕбулы хъӕбул ӕмӕ йӕ сыхӕгтимӕ ныккӕнды бамбӕхстысты. Нӕмгуыты ӕхситт ӕмӕ срӕмыгъдтыты хъӕрӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Сабиты гуырдзиаг тугдзыхтӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй Колыты Азӕйы бинонтӕ сфӕнд кодтой алидзын. Азӕйы чындз Хъотайты Маринӕ республикон рынчындоны реанимацион хайады медицинон хойӕ куыста. Уый не сразы бинонтимӕ цӕуын, хӕсты чи фӕцӕф, уыдонӕн медицинон ӕххуыс бакӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Гуырдзиӕгтӕ фӕндагыл комкоммӕ ӕхстой алы хӕдтулгӕ дӕр. Ногхъӕуы цӕрджытӕ цы автобусы цыдысты, ууыл дӕр нӕ бацауӕрстой. Иу цъус ссыдыстӕм хӕрды, мӕнӕ дӕлейӕ тъанга фехста, мӕ автобусыл сӕмбӕлди. Алчи йӕ сывӕллоныл фӕхӕцыди, мӕнӕ мӕнӕ цы способ кодта фӕндагӕй еды цъус къанаугонд уыди, къанау нӕм, мӕ уырдӕм ныккалдыстӕм, мӕ схуыссыдыстӕм, мӕ иу нӕ тъанга фехста, нӕ, мӕ куы фехста, уӕд-иу фӕгӕппытӕ кодтам, мӕ уже нал ӕмбӕрстам. Авгыл ссӕуыс, ссӕуыл ссӕуыс, дӕ уӕрджытыл бырыс, цӕмӕй ма гыццыл дын бантыса. Мӕ, мӕ сывӕллӕттӕн тарстӕн тынг. Ӕз афтӕ зӕгъын, ма тӕрсут, ма тӕрсут, зӕгъын, маргӕ нӕ нӕ кӕнынц, нӕ зӕгъын, ученитӕй. Мӕ лӕппу рцахста, мӕ мын афтӕ кӕны, бабо, маргӕ, дам, нӕ кӕнынц, маргӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ къухы бафтыд сӕйраг фӕндагӕй фӕзилын. Уым, фӕсфӕдран ӕмбӕхсгӕйӕ, ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕххуысмӕ. Фӕстӕдӕр сӕ ссардтой бархионтӕ. Уыдон сӕ фӕхӕццӕ кодтой Дзауы хъӕумӕ. Куыддӕр амардтай, Жом ӕрхӕццӕ стӕм. Жом ӕрхӕццӕ стӕм, ӕмӕ иностранный журналисттӕ уыдис мӕнӕ интервью истой мӕ. Цы низ афтӕ зӕгъын? Пусть внуки и дети больше будут в таком же положении, как сегодня мы. Колыты Азӕйӕн фӕстӕдӕр йӕ къухы бафтыд йӕ хъӕбулы хъӕбултимӕ Дзӕуджыхъӕумӕ ралидзын. Фӕлӕ сылгоймаг фӕстӕмӕ фӕкӕс-фӕкӕсгӕнгӕйӕ цыд. Йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта Хуссар Ирыстоны ма йӕ бинонтӕй кӕй ныууагъта, уыдонмӕ. Кӕд Колыты Азӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ралыгъд, уӕд Битарты Зоя та йӕ цӕрӕнбынат нӕ ныууагъта, хӕсты рӕстӕг бамбӕхст ныккӕнды. Кӕм уыди телефон мӕм, кӕм уыди рухс мӕм, цы уыди. Фӕлӕ иу машинӕ къумлӕтъы систой мӕн ӕмӕ хъӕумӕ баиу кодтам телевизор. Мӕ куы радзырдтой, дам, независимость радтам, ай давай куы никӕмӕн. Ама тидудын куы никӕмӕн, куы никӕмӕн уыдис, уӕдӕ неужели нӕ сывӕллӕттӕ аирвӕзтысты, уӕд аирвӕзтыстӕм удӕгасӕй. Ахӕм дудгӕбӕттӕ. Августы мысӕн бонты рӕстӕг Хуссар Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕты хъӕдгӕмттӕ уӕлдай тынгдӕр фӕриссынц. Республикӕйы сӕдӕгай цӕрджытӕ фесӕфтой сӕ бинойнӕгты. Ацы бонты сын ӕрхъуыды кӕнынц сӕ рухс нӕмттӕ. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Цӕгат Ирыстоны Слестгӕнӕн комитет тӕрхондонмӕ арвыста 180 уголовон хъуыддаджы. Уагдоны ӕрныхас кодтой 2010 азы фыццаг 6 мӕйы хатдзӕгтыл. Снысан кодтой пълӕнттӕ ӕмӕ хӕстӕ азы дыккаг ӕрдӕгмӕ дӕр. Ацы аз управленийы уыд 864 уголовон хъуыддаджы. Уыдонӕй тӕрхондонмӕ ӕрвыст ӕрцыд 180 хъуыддаджы. Слестгӕнӕн комитеты кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уӕлдай цӕстӕнгас здахынц гӕртӕмттӕ исынимӕ тохмӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, арӕх бӕрнон кусджытӕ сӕ бартӕй цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр спайда кӕнынц. 2010 азы фыццаг ӕрдӕг Слестгӕнӕн управлени байгом кодта 60 уголовон хъуыддаджы гӕртӕмттӕ исыны фӕдыл. Уыдонӕй дыууын арвыстой тӕрхондонмӕ. Ацы закъонхӕлдтыты тыххӕй уголовон хъуыддӕгтӕ байгом кодтой цыппар бӕрнон кусӕгыл. Слестгӕнӕн управлени ма ӕнтыстджынӕй бакуыста, ивгъуыд азты цы закъонхӕлдтытӕ рцыд, уыдон раргом кӕныныл. Бантыст сын 16 закъонхӕлды раргом кӕнын. Уыдонӕй фондз арвыстой тӕрхондонмӕ. Се хсӕн лӕгмӕрдтытӕ, фӕлитой митӕ ӕмӕ ӕндӕр закъонхӕлдтытӕ. Гӕртам райсыны фӕдыл кӕй аххосджын кӕнынц, уыдонӕй иу у Горӕтгӕрон районы прокуроры раздӕры хӕдивӕг Созанаты Сослан. Абон ын рахастой хӕдзары ахстӕй бадыны тӕрхон. Ахӕм уынаффӕ баст у, нӕлгоймагӕн йе нӕниздзинад кӕй фӕцудыдта, уыимӕ. Хабары тыххӕй хъусын кӕны информацион портал Фынддӕсӕм регион. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Созанаты Сосланы азымджын кӕнынц гӕртӕмттӕ исынӕй ӕмӕ ма йӕ кусӕн бынаты бартӕй ӕнӕхъуаджы кӕй спайда кодта, уымӕй. Слестгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ 2008 азы Созанаты Сослан коммерцион кусӕндӕттӕй иуӕй бадомдта гӕртам 1 000 000 сомы бӕрц. Хӕдзары ахстӕй бадыны тӕрхонмӕ дӕр не нхъӕлмӕ кастысты Гуйты Георгийӕн йӕ хиуӕттӕ. Фӕлӕ нырма уал уыдзӕн ахст. Уыимӕ баддзӕн изоляторы. Ахӕм уынаффӕ рахаста абон Мӕскуыйы тӕрхондон. Афтӕмӕй йӕ барты хъахъхъӕнджытӕ та куырдтой уынаффӕ аивын. Фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг рахӕцыд, азымджынӕй чи кӕнынц, уыдоны фарс. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуйты Георги ӕхсӕнадӕн у тӕссаг. Уыимӕ йӕ фарсхӕцджытӕ бацагуырдтой, цӕмӕй тӕрхондон ӕркӕса Георгийы банчы картӕты рафыстытӕм. Азымджынӕй чи кӕны, уыдонмӕ гӕсгӕ уырдыгӕй закъонхалӕг ӕрвыста ӕхца террористон мадзӕлттӕн. Ныртӕккӕ уыцы рафыстытӕ хъуыддагмӕ хаст нӕма рцыдысты. Уӕдӕ дзы ӕндӕр ӕвдисӕнтӕ дӕр нӕй. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 36-аздзыд Гуйты Георгийы рцахстой 15 майы. Азымджын ӕй кӕнынц, терроризмӕн кӕй ӕххуыс кӕны, уымӕй. Ӕдасдзинады федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уый 50 000 сомы арвыста, Уӕрӕсейы ӕнӕзакъоныл нымад чи у, Исламское государство, зӕгъгӕ, организаци ӕмӕ фонд Мухаджирунӕн. Георги йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ арвыста хӕрзаудӕн мадзӕлттӕн. Ома, пысылмон уӕвгӕйӕ, Рамаданы мӕй ӕххуыс кодта, фӕкӕсынцух чи у, уыдонӕн. Георги йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йе рдхӕрдтӕ аххосджын нӕ хонынц, уӕдӕ кӕмӕн арвыста фӕрӕзтӕ, уый дӕр не сбӕрӕг кодтой. Уымӕй уӕлдай ма, сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ цалдӕр азмӕ 15 000-ӕй фылдӕр нӕ арвыста. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы хъуыддаджы фӕдыл ныридӕгӕн арӕзт ӕрцыд дыууӕ ӕмбырды. Ныртӕккӕ Гуйты Георги у ахст, уыимӕ йӕ хиуӕттӕ разы не сты. Ныффыстой фыстӕджытӕ Цӕгат Ирыстоны Сӕргълӕууӕг ӕмӕ нӕ бӕстӕйы президентмӕ. Тӕрхондон Георгийы азымджыныл куы банымайа, уӕд ӕй ахӕстоны сбадын кӕндзысты 20 азы онг. Следователь райста дууӕ мӕйи, е ба йӕ гъуддаг ка ӕй, уоми ӕркӕса, чи ин си ес. Фал мах нӕ зонӕн, рассчитывать кӕнӕн или нӕ кӕнӕн, объективность си уодзӕй или нӕ уодзӕй, уой нӕ зонӕн. Уже основной судмӕ передать кӕндзӕнцӕ йӕ гъуддаг, ма е уоми рассматривать кӕндзӕй суд. Фал хъӕбӕр надеяться кӕнӕн, что справедливый суд уодзӕй. Георгий хӕццӕ нӕмӕ связь, естественно, нӕййес, уой туххӕн ма нур СИЗО-йи, фал ӕнгъезуй рарветун письмотӕ, ма письмотӕ общаться кӕнӕн. Георгий зӕгъуй то, что йӕ фӕстей абсолютно дӕр нечи зонуй. Цӕгат Кавказ Энерго-йы кусджытӕ дарддӕр аразынц сӕрмагонд мадзӕлттӕ, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кӕны, уыдоны раиртасынӕн. Ацы аз специалистты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы рабӕрӕг кодтой, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кодта, 80 ахӕм цауы. Уый ӕмткӕй райсгӕйӕ у 1 000 000 сомӕй фылдӕр. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фаг уаид дӕнцӕгӕн Дыгуры районы цӕрджытӕн 10 боны электрон тыхӕй пайда кӕнынӕн. Уым ныртӕккӕ цӕры 18 000 адӕймаджы. Ӕххӕссынц 630 киловаттыл сахатмӕ. Уыимӕ ма районы ис дӕсгай промышленнон куыстуаты ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг социалон объекттӕ. Цӕгат Кавказэнерго-йы кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй закъонхалджыты ныр хъӕудзӕн дзӕвгар фылдӕр фидын. Сӕ хъуыддӕгтыл дарддӕр кусдзысты барадхъахъхъӕнджытӕ. Ӕвзиды сӕм куыд административон, афтӕ уголовон ӕгъдауӕй ӕфхӕрд. Уыимӕ ма энергетиктӕ бадомдзысты тӕрхондоны руаджы, цӕмӕй закъонхалджытӕ цы зиан ӕрхастой, уый фӕстиуджытӕ аиуварс кӕной. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Кавказ Энерго 2018 азы рабӕрӕг кодта, ӕнӕзакъонӕй электрон тыхӕй чи пайда кодта, ахӕм цауы 130-ӕй фылдӕр. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй уый у 1 500 000 сомы. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ дзы фӕстӕмӕ бадомдтой 1 000 000 сомы. Цӕстфӕлдахӕн миты амӕттаг куыд ма суай, ахӕм номимӕ егъау рейд сарӕзтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ республикӕйы алы районы дӕр. Акцийы хӕс уыд адӕмӕн фӕхабар кӕнын, куыд арӕзт цӕуынц фӕлитой митӕ интернет ӕмӕ телефонты ӕххуысӕй ӕмӕ сӕ хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы. Профилактикон мадзалы фӕлгӕты инспектортӕ ныхас кодтой республикӕйы цӕрджытимӕ, байуӕрстой сын информацион буклеттӕ. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕхдӕр цӕстфӕлдахджыты сайд ӕрцӕуы ацӕргӕ адӕмыл, уыимӕ сайынӕн ног фӕткмӕ дӕр уайтагъд ӕрхъуыды кӕнынц. Фӕндаггон ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытӕ ахӕм профилактикон куыст адӕмимӕ кӕнынц ӕппынӕдзух. Пайда кӕй сты, уый дӕр бафиппайынц. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ мадзал арӕзт цӕуы уагдоны разамынды хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ сарӕзтой районты дӕр. Уый тыххӕй ныртӕккӕ бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Уыимӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Рахизфарсы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕндаггон змӕлды архайджытӕн сарӕзтой профилактикон мадзал. Ӕрвылбон интернеты тыгъдады фӕзыны ног лӕггӕдтӕ ӕмӕ онлайн-дуканитӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Адӕм рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ арӕх спайда кӕнынц лӕггӕдтӕй. Уый хынцгӕйӕ цӕстфӕлдахджытӕ гӕдымиты руаджы цӕрджыты дзыппытӕ раафтид кӕнынц. Фылдӕр хатт сӕ ахӕсты бахауынц карджын адӕм. Адӕмы цӕстфӕлдахджыты митӕй бахъахъхъӕныны фӕлгӕты Рахизфарсы районы инспектортӕ Беслӕны уынгты урӕдтой хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ шофыртӕн ӕмбарын кодтой, фыдгӕнджытӕй хи куыд бахизын хъӕуы, уый, цӕмӕй сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕдӕрсгӕйӕ дӕр ӕрвитой. Шофыртӕ ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй зонынц. Бирӕтӕ сӕ радзырдтой сӕ хицауты тыххӕй. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, сӕ банчы картӕйы номыртӕ ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма ӕрвитой. Фӕндзай блогеры ӕмӕ журналисты Уӕрӕсейы 15 регионӕй фендзысты Цӕгат Кавказы ӕппӕты рӕсугъддӕр бынӕттӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц, цы сӕрмагонд проекты фӕлгӕты архайдзысты, уый официалон сайты «Маршруты России Северный Кавказ», зӕгъгӕ. Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл федералон агентад сараздзӕн этнотуристон экспедици. Журналисттӕ ӕмӕ блогертӕ бабӕрӕг кӕндзысты Хъӕрӕсе-Черкесийы хӕххон бынат Домбай ӕмӕ къахдзоныгъты курорт Архыз. Фӕсивӕдон форум Машук-ы архайджытимӕ та ӕрныхас кӕндзысты туризмы райрӕзты фарстатыл, уыимӕ ма Европӕйы ӕппӕты бӕрзонддӕр хохы цъупмӕ схизын Эльбрусмӕ. Стӕй фӕнд кӕнынц нӕ республикӕйы Дӕргъӕвсы цы дзӕппӕзтӕ ис, уыдон дӕр фенын. Гаджиты Автандил рамбылдта Приэльбрусийы хӕххон дугъы турнир. Чемпионаты ӕрӕмбырд кодта 800 спортсмены ӕппӕт дунейӕ. Ерысты уӕлахиздзау ссис 61-аздзыд ирон Гаджиты Автандил. Уый 46 километры дистанцийыл ахызт 9 сахатмӕ ӕмӕ сси фыццаг йӕ кары къорды. Ахӕм хуызы дугъты архайд у энтузиазм, спортивон цымыдис, ӕнӕниз цардыуаг ӕмӕ ӕмбӕлтты хӕстӕджыты разӕнгарды хос. Чи зоны, мӕ дӕнцӕг ӕвиппайды нӕ разӕнгард кӕны, фӕлӕ адӕймагмӕ цавӕрдӕр хъуыдытӕ ӕвзӕрын кӕны, алкӕй дӕр хъӕуы ӕвдисӕн, ӕнӕниз царды уаг кӕнын зын кӕй нӕ у, уымӕн, фӕбӕрӕг кодта Автандил. Йӕ ныхасмӕ гӕсгӕ ма турниры архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕртӕ минӕвары, 47-аздзыд Хъазиты Елбрус ӕмӕ Абысалты Анатолий. Уыдон архайдтой къайджын къӕпхӕны иуыл даргъдӕр дистанцӕйы 109 километры. Архайджытӕ дистанцийыл ахызтысты дугъы 25 сахатмӕ ӕмӕ бацахстой ӕртыккаг бынат. Хуссар Ирыстоны цы милицӕйы кусджытӕ фӕцӕф сты, фыдгӕнджыты ӕхсгӕйӕ, уыдоны Уӕрӕсейы дзӕбӕхгӕнӕндонмӕ раивтой. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министр Точиты Георгий. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны Цхинвалы районы милицӕйы кусджытӕ Пухаты Сослан ӕмӕ Гатыгкоты Захар фӕбыцӕу сты дыууӕ фыдгӕнӕгимӕ, Къӕбысты Андрей ӕмӕ Гӕбӕраты Сӕрмӕтимӕ. Рауад хӕцӕнгарзӕй ӕхстытӕ. Ӕвирхъау цау ӕрцыд Залдайы хъӕуы Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Дыууӕ фыдгӕнӕджы ӕрцахстой Гуырдзыстоны арӕнты. Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиал бахауд Forbes-ы номхыгъдмӕ. Рауагъды кусджытӕ сарӕзтой рейтинг. Уым фӕнысан кодтой, паддзахад къазнайӕ ӕппӕты фылдӕр ӕхца цы культурон уагдонтыл хардз кӕны, уый. Мариинаг театры Цӕгат Ирыстоны филиал дзы бацахста ӕстдӕсӕм бынат. Филиалы ӕфтиӕгты бӕрц у 307 милуан сомы. Уӕрӕсейы театрты хъазынц 610 спектаклы, уыдонӕй ӕрмӕст 24 сты федералон дӕлхайӕдтӕ. 2008 азы культурӕйы министрады театртӕ райстой 38 миллиард сомы, уыдонӕй 17 миллиард сомы субсидиты хуызы, 187 милуан сомы та бюджетӕй, 10 миллиард сомы театртӕ бакусынц гастролты рӕстӕг. Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл цы хид ис, уый. Лӕууы трассӕйы дыууын фыццӕгӕм километрыл. Федералон фӕндӕгты управлени «Кавказ» куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй хид хӕдтулгӕтӕн байгом кодтой 35 июлы. Кусджытӕ сфидар кодтой хиды бындуры ӕнцайӕнтӕ, баивтой сӕ бетонгондтыл, раивтой хиды ӕндӕр зӕронд хӕйттӕ. Специалисттӕ фӕндаг ӕхгӕнгӕйӕ спайда кодтой ног ӕмбӕрзӕнтӕй. Уый руаджы хидыл хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты рогдӕрӕй, стӕй йӕ цъар фылдӕр рӕстӕджы фаг суыдзӕн. Дыууӕфарсон хиды дӕр Хӕтӕлдоны районы у 9 метры, йӕ уӕрх та 7 метрӕй фылдӕр. Шофырты ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинадӕн сарӕзтой хиды дыууӕ фарсы дӕр бырутӕ ӕмӕ ӕнцойгӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы сфидар кодтой фӕндаггон нысантӕ. Экологон ӕдасдзинадӕн та дзы сӕвӕрдтой сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ. Хид дзуапп дӕтты, ахӕм объекттӕм цы домӕнтӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы фӕндаджы дыууын ӕхсӕзӕм километрыл бындуронӕй цалцӕг кӕнынц ӕндӕр хид дӕр. Планмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн 30 сентябрьмӕ. Ӕрвылбон Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл цӕуы 8000 хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. 16 августы Куырттаты комы байгом уыдзӕн лагерь «Патриот 2010», зӕгъгӕ. Архайдзысты дзы, йӕ царды уавӕртӕ ӕнцон кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕ. Лагерь арӕзт уыдзӕн ӕртыккаг хатт. Мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы ӕххуысӕй. Ацы аз дзы бацархайдзысты 160 сывӕллоны. Абон сын се дасдзинадӕн цы мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц, уыдоныл ӕрныхас кодтой бӕрнон кусджытӕ. Ӕмбырд уыдис мидхъуыддӕгты министрады. Полицӕйы кусджытӕй уӕлдай ма дзы архайдтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады минӕвӕрттӕ. Ӕмбырды куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй «Патриот 2010» уыдзӕн лагерь «Металлурджы». Сывӕллӕтты адих кӕндзысты цалдӕр къордыл. Къордты хистӕртӕ та уыдзысты ӕфсӕддонтӕ. Ӕххуыс сын кӕндзысты полицӕйы кусджытӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты минӕвӕрттӕ. Сывӕллӕтты лагерь «Стъалы»-йы байгом цыппӕрӕм сӕрдыгон фӕлтӕр. Фӕсивӕдимӕ кусынц мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ культурӕйы рӕзты программӕмӕ гӕсгӕ. Сабиты хъомыладыл архайынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Лагеры директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы алкӕимӕ дӕр рагагъоммӕ аныхас кодтой, уый фӕстӕ хуыздӕрты райстой сывӕллӕттимӕ кусынмӕ. Амонынц сын нӕ фыдӕлты культурӕ, дзурынц сын традициты тыххӕй, ахуыр сӕ кӕнынц ирон кафт ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстыл. Сывӕллӕттӕ сӕ сӕрдыгон каникултӕ куыд ӕрвитынц, уый базонынмӕ сывӕллӕтты лагерьмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд Брытъиаты Феликсӕн ныхасы бар. Футбол, бассейн, экскурситӕ ӕмӕ викторинӕтӕ сывӕллӕттӕн сӕ уарзондӕр ирхӕфсӕн рӕстӕг. Ам сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Стъалы»-йы сабитӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Улӕфынц дзы 30 сывӕллоны. Сӕ фылдӕр сты, царды зын уавӕрты чи бахауд ӕмӕ ӕххуысцух бинонты чи хъомыл кӕны, ахӕмтӕ. Ацы лагеры улӕфын фыццаг хатт ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Алы бон нӕм вӕййы экскурситӕ ӕмӕ викторинӕтӕ. Лагеры улӕфынц 7 азӕй 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 30 сывӕллоны. Ӕхсӕвиуат дӕр ам кӕнынц. Сывӕллӕттӕм сӕ хъус дарынц фӕлтӕрдджын хъомылгӕнджытӕ. Архайынц сабиты зӕрдӕты ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ гуырын кӕныныл. Саразынц сын экскурситӕ Дзӕуджыхъӕуы музейтӕм. Ахуыр сӕ кӕнынц бӕхыл дугъы уайын. Хъомылгӕнджытӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ам ис саразӕн этнолагерь. Архайынц ууыл дӕр, цӕмӕй сабитӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕной. Нӕ сӕйраг хъуыды не ргом ирон ӕвзагмӕ аздахын, уый та фӕнд кӕнӕм театралон равдыстыты хуызы скӕнын. Ӕвӕриккам сӕ куыд ирон, афтӕ уырыссаг аргъӕутты бындурыл дӕр, ӕрмӕст ирон ӕвзагыл. Уымӕй дарддӕр ма сывӕллӕтты зонгӕ кӕнӕм национ цардыуагимӕ ӕмӕ уӕлӕдарӕсимӕ. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бындуронӕй бамбарын. Вӕййы ма сын фадат бӕхыл бадгӕйӕ атезгъо кӕнынӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ирон кӕфтытӕ ӕмӕ ирон чъиритӕ кӕныны дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ уый сцымыдис кӕндзӕн мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ. Стъалыйы алы аз дӕр суазӕг кӕнынц сывӕллӕтты цыппар фӕлтӕры. Ис дзы футболӕй хъазынӕн фӕз, бассейн. Сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ йӕ хъус дары дохтыр. Сывӕллӕттӕ сихорыл фынӕй дӕр акӕнынц, уый фӕстӕ та сын аходӕн вӕййы. Хӕрын та сын кӕнынц бон цыппар хатты. Стъалыйы разамынды стырдӕр бӕллиц та у, цӕмӕй сӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг хи транспорт фӕзына. Хъаст кӕнынц, иуӕй-иу хатт сӕм рухс кӕй ахуыссын кӕнынц, уымӕй дӕр. Бӕстыхай нӕм нӕй. Херуаргӕ куы фӕкӕны уарыны рӕстӕг, уӕд сывӕллӕттӕ хӕрӕндоны бадынц, ӕндӕр сын бынат нӕй. Кафынц, ахуыр кӕнынц, уый кӕм кӕной, уый нӕй. Мӕнӕ нӕм зӕххы хай бӕргӕ йӕ кой дӕр кодтам, загътам, хӕмӕн нист саразут, фӕлӕ нӕм хъусдарӕг нӕй. Стӕй бирӕ хардз кӕнӕм алы сывӕллӕттӕ, алы поток дӕр сывӕллӕттӕ мах ласӕм экскурси. Ӕмӕ дыууӕ автобусы кӕнӕм ӕххуырсгӕ дыгай хӕттытӕ. Ӕмӕ уыдон ныл бирӕ хардз цӕуы. Стӕй нӕ тынг хъыгдары электрон тых кӕй ахуыссын кӕнынц, уый, ӕмӕ йӕ ӕвиппайды ахуыссын кӕнынц, ӕмӕ нӕ вӕййы дыууӕ-ӕртӕ сахаты йӕ та бонырдӕг мӕ сывӕллӕттӕ кӕм сӕ хӕринаг рӕстӕг ӕрцӕуы, хӕрын афон ӕрцӕуы, ӕмӕ ныкъуылымпытӕ вӕййынц мӕ тыхсӕм уымӕй. Лагеры ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн бӕстыхӕйттӕ. Стъалыйӕн та ис стыр авналӕнтӕ, зӕгъы хъомыладон куысты хайады разамонӕг Плиты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕуӕладзыгон бӕстыхайы руаджы лагерӕн йӕ бон кусын уыдзӕн бӕстондӕр, уыимӕ ма ӕрвылаз. Ам замманай ран у. Мӕ дзы йед куы уаид ахӕм крытый помещений, уӕд нӕ сывӕллӕттӕн тынг хорз уыдаид, уымӕн ӕмӕ ӕвзӕр бонтӕ куы вӕййынц, уӕд сӕхи цы фӕкӕной, уый сын нӕ вӕййы. Спортсментӕ дӕр дзы хъуамӕ уой, ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы хъуамӕ уой, сывӕллӕттӕ дӕр дзы хъуамӕ уой. Ер алыхуызӕн занятитӕ сӕм куы уа, уӕд кусгӕ кӕндзӕн круглый год. Ног бӕстыхай куы фӕзына, уӕд фӕзындзысты ног гӕнӕнтӕ дӕр. Фӕлладуадзӕн бынаты та сывӕллӕттӕ уӕнгрогдӕрӕй ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕрӕй сӕ рӕстӕг ӕрвитдзысты. Брытъиаты Феликс, Чочиты Ибрагим, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма нӕ абоны программӕйы кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг. Рухс федта Хетӕгкаты Къостайы ныхӕстыл фыст ӕмдзӕвгӕ «Алолайыл» конд видеоклип. Заргӕ та йӕ кӕны музыкант Бесолты Фатимӕ. Видеоклипы нывтӕ, зарӕджы зӕлтӕ арф хизынц адӕймаджы зӕрдӕмӕ, ӕвзӕрын ӕм кӕнынц ирд ӕнкъарӕнтӕ. Бирӕтӕ сӕм сӕ цӕстысыгтӕ нӕ бауромынц. Бесолты чызг ӕрхъуыды кодта фӕлмӕн, фӕлӕ тыхджын вокалон истори. Клип систой Мӕскуымӕ хӕстӕг ран Абрамцевӕй. Премьерӕйы кой ныртӕккӕ кӕнынц социалон хызӕгты дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Бесолты Фатимӕ каст фӕци Уӕрӕсейы музыкалон академи. Зары канд иунӕгӕй нӕ, фӕлӕ ма къордты дӕр. Йӕхи фӕлвары музыкӕйы ахӕм хуызтӕй, куыд джаз, соул, фанк, стӕй театры дӕр. Играет, ты расти. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз, амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!